KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Inussivimmi assammik arsaannermi unammersuarnermi KNR-iminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqipparput, uanilu unammisuupput Norsaq HC Aasianniit aammalu Aqissiaq Maniitsuminngaanniit. Massakkuugallartoq Aqissiaq målinik marlunnik siuaqqasoq. Unammineq aallartinneqaqqippoq. Tassa muminnermi suut eqqartorsimaneraat paasiniaaffigilaarakkit. Aqissiarmiut målimiittortik assersuinermi ikiornerusariaqarlugu eqqartorsimavaat, pissilluni isertitseriartoqalernerani tallit qummut siaarlugit pisseqataasoqartarnissaa eqqartorsimagaluaraat. Uani Norsaq HC-p saassussinerani siullermi tamanna iluatsinngilaq. Suu. Taava aamma saassussineq eqqarsaatigalugu Aqissiarmiut eqqartugaat tassaavoq isertitserilernermi målmandip qanoq inissisimanerata takulluaqqaartarnissaa. Tassa muminnissaq sioqqullugu Ludvig Andersen, Norsaq HC-p målianiittoq, assiilluaqattaartupilussuugami Norsaq HC-p anguummateqqinneranut tamanna pissutaaqataalluni. Taava Norsaq HC-p muminnermi eqqartugai tassaapput isertitseriarnissamut periarfissat takkuttut tamaasa atorluartarnissaat. Isertitseriarnissamut periarfissat takkuttut maannamut iluatsinngisat ilanngukkaanni sungiusaasuusup Eqalunnguaq Christiansenip nalilinera malillugu siuaqqanissamut naammakkaluartut Eqalunnguaq Christiansenip eqqartorpai. Norsaq HC periarfissaqarpoq unamminermi uteqqinnissaminnut naligiilernissamut. Aamma taamatut ingerlaannassagunik Aqissiakkut arsanik katatsillattaaniarpata Norsakkullu aamma arsarneq taamatut ingerlatiinnassagunikku qularnanngilaq unamminerup naammassiartornera pissanganarseriaannaasoq. Simon Thorleifsenip orluffiata nalaa allarterneqalaassammat nalunaaqutaq unitsillatsiarneqalaarallarpoq. Minutsit 30 kingulliit pissanganariaannaapput, målinik kiassutaasoqataasoq uani saassussinermi Norsaq HC arsaq apuussinnaaguniuk unammisut naligiitsilersinnaallugit maannakkut periarfissarsiorput. Assa. Assa inissilluaqalugu. Mads Henrik Jakobsen isertitsivoq. Aina. Assa. Tamarmik eqqorlugit. Tassa tamarmik 17-eraarlutik maannakkut naligiipput. Sulilu arsartumik ataatsimik sassasinnerutitsillutik Norsaq HC-minngaanneersut assersuinertik ingerlappaat. Arsaq iseraluarpoq. Taamaattumik målmandip annaassinissaminut nutaamik periarfissinneqartoq taasinnaavarput. Arsaq sumut apuukkumaarnissaa uani utaqqineqarnerusimasinnaarpasikkaluarpoq. Angutimmarik Kreutzmann strafferluni isertitserialerpoq. Isertillugulumi. Uani unamminermi isertitami tallimaat isertillugu. Akutaaneq Kreutzmann titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarmagu. Norsaq HC tassa ulapippallaaratik arsarsinnaagunik Norsakkut uani unamminermi uteqqissinnaalluarumaarput. Tassa periarfissaqarput suli ulapippallaaratik aamma qasujasuujorpasinnginnamik unamminerup siuliani takutereeraat maannakkullu aamma naligiissileqqillugit David Brandt uani isertitaasa tallimassaa. Aap. Oqarusungaarama unamminerup. Tassa maannakkut unammissut naligeeqqilerput. Dommeri siggarpoq. Arsamik tigumminngitsoq sakkortuallaamik Pituaq Reimerip sakattarsimagaa naliliinnguatsiarluni, taamaattumik mianersoqqussummik Pituaq Reimer maannakkut nittaavigineqarpoq. Inuuteq Silassen Dahl aamma iluatsinngeqqalaarlugu. Tassa målmandip assiilluaqattaarnera aamma taamatut kinguneqarsinnaasaraat periarfissat annertugaluartut målmand avaqqukkusunnermut avaqquppallaartoorneqarsinnaagami. Massakkut siullermeerlutigunarpoq Norsakkut siuarnissaminnut periarfissaqarput. Unamminerup aallarteqqaarnerani eqqaamanngilara kinarpiaq måleqqaartuunikuunersoq. Kisianni taanna eqqaassanngikkaanni tassalu Aqissiaq. Norsaq HC siuarpoq, Karl Brandt isertitsisoralugu Norsaq HC taamaasilluni inittaneraarpoq. Tassa muminnermi Aqissiarmiut eqqartugaat suli maannamut eqquuppallaanngilaq, imaluunniit naammassineqarpallaanngilaq målinittuusup ikiorneqarnerunissaa. Målinik marlunnik siuarnissaminnut Norsaq HC maannakkut periarfissaqarput. Ippassaq pisut takoqqinniarnerpagut GSS-imoorami Aqissiakkut mumereernermi aamma iluatsitsivallaannginnami taamaallutik sukkut tamaana iluatsitsillattaarlutik kisianni amerlavallaarlutik teknisk fejlimik taasartagaat tassa arsanik katatsinerit, amerlavallaartoorleqqagami aamma massakkut. Aqissiaq maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Qaangerlualaavissungaippai Malik Rosingip Aqissiaminngaanneersup. Tassa aamma Aqissiaq. Tassa David Brandtip assorsuaq asserluarpaa. Eqqartuleruttorlugu una Aqissiaq siuaqqinniassappat ukua qatanngutigiit Kreutzmannikkut saniatigut arsartuusut allat taama akisussaaffimmik tiguseqataanerusariaqaramik ukua Angutimmarik Akutaanerlu isumalluutitut inissisimasorujussuugamik. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Taamaasillutik unammisut tamarmik nittaneraarlutik maanna naligiilerput. Aamma unamminerit tulliuttut eqqarsaatigalugit Aqissiakkut uani ajorsassagaluarpata aamma arsartui pingaaruteqarluinnartoq qatanngutigiit Kreutzmannikkut sipaarnissaanik periarfissaqarpiarnavianngillat ujaminnanniutinnissanut angunniassagunik. Pingaaruteqartorujussuuvoq una unammineq ajugaanissaa. Oqaatigisariaqarpoq Norsaq HC-kkut aamma uani unammineq aallartinnginnerani, oqaloqatigigakku David Geisleri taassuma eqqaavaa ippassaq unammineq naajartornerani arsarnertik taanna tigusimasartik nuannaralugu aammalu imminnut neriorsoqatigiillutik attatiinnarnissaanut taanna oqaatigisariaqarpoq iluatsilluaraat. Tassa unammisaqattaarnerni sumiugaluarnersoq nunani allani sumiluunniit tamaani unammisaqattaarnerni tassa nukinnik aallerfissatut atorneqartartut ilagivaat ilaa tassa iluatsittut taakkua qiimmassaatitut atorlugit. Unamminermi ukua iluatsinngitsut soorunami iluarsinissaat eqqartorneqartussaapput kisianni aamma iluatsittut puigornagit taakku. Suu. Unamminermi tullermut nukissanik aallerfissatut aamma eqqarsartaatsikkut aamma tamakku sunniuteqarluartaramik. Suu. David Brandt. Angutimmarik Kreutzmann assiilluarneratigut Imaanooraq Lennert ungasianiit isertitseriartoq. Periarfissannguinngitsoq. Soo. Aamma orlunngujuulerami taamaasilluni arsaq siumut ingerlatiinnarnissaanut periarfissakilliulerluni. Allamik iliorsinnaarpasinnginnami aatsaaginnaq pisumi. David Brandt. Tassa. Assammik arsarneq ingerlatiinnassaguniuk aamma qummut pissillaqqikkami sukkallunilu taanna ukiuni tulliuttuni aamma iligiinni Norsaq HC-kkormiuni sunniutilittut inissisimaqataassannguatsiarpoq. Soo, ilaana. Taava qularnanngilaq. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat Norsaq HC strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Immaqa Pituaq Reimer, aarit aamma. Pituap immaqa straffit pingajussarinnguatsiarpaat maannakkut iserteriartussanngorpaa. Aammalumi iluatsillugu. Uani unamminermi isertitami arferngat isertippaa. Tassa David Brandt eqqartoriaratsigu aamma pingaaruteqartut ilagivaat aamma nunanut allanut unammisartunngorniassaguni, taanna angorusussaguniuk, piumaffigiuniuk, timikkut nukkassarnissaq aamma taanna aallunnissaa, taanna aamma pingaaruteqarluinnartussaarpoq. Aamma soorunami allat nunanut allanut unammisartuussagaanni taanna timikkut nukittunissaa aamma pingaaruteqarsinnaasarpoq. Angutimmarik Kreutzmann strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Iluatsinnaguli. Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Tassa tullannguullutik unammisussat isaallattaalereerput Nagdlunguakkut Ilulissaniit aammalu NUK Nuumminngaanniit. Nateq orluffiusoq allarterneqalaallassaaq. Gert Jakob Johansen arsamik aallartitsereermat maannakkut Norsaq HC tunioraanerminik ingerlatseqqissinnaanngorpoq. Aqissiakkut unammisaqattaarneq naallugu naliliiffiusaqattaarniarnerlutik ila. Taamaappoq. Tullannguupput aamma unammisassaat NUK aammalu Nagdlunguakkut aamma taakkununnga naligiilluarnissaat ilimanaateqariaannaavoq. Tassa 2014-15-ikkut kingorna nalaanni Norsaq HC finale aamma angusarlugu ingerlalluarneranut sunniutilerujussuaq Tom Ostermann Søholm Aasianniit Nuummut nuunnikuuvoq. Aamma taassuma erneri Muusarannguaq aammalu Inuujuk Ostermann Søholm. Kaali Brandt aammalu isertillugu. Uani unamminermi isertitami tallimaat isertillugu. Eqqartuleruttorlugu una Tom Ostermann Søholm Norsaq HC-p siumut ingerlanerani sunniutilerujussuaq aallarnikuuvoq. Kisianni tassa Eqalunnguaq Christiansen ukiorpassuarni Nuummi GSS-imi unammisartoreerluni Norsaq HC-mut sungiusaasunngornermi killiffia ajunngeqaaq. Soo, ilaana. Nersualaagassaavoq. Nå. Angribi. Qanoq ileriassanerpugut? Taakku iluatsittut. Qanoq ippa? Ajunngilanga. Paarlaatilaartoq. Angutimmarik venstre back, uanga højre back. Maanni taakku uterteqqissinnaavatit iluatsinnerujussuupput. Malik isigineriaruk, akuta tiusaqattaarpoq ingerlaannari illuanut. Sioqqikkukkit bakki taava ingerlatiinnassavat. Soo. Uteqattaaleravit, taamatut uteqattaarlusi. Imaluunniit første skridt pissillutit tassa målimi. Ila tunuarsimaarpallaaq ataaseq. Asuli. Forsvari. Forsvari uagut iluatsiinnassavarput. Ila. Marluinnaapput. Suu, tassa pissutissaqarluarput qatanngutigiit eqqartugaat taakkua arsaq uteqattaarpallaalertarnera aamma matujartuaalertarami assersuisui taakkua arsarneq siaarnerulaarlugu akiani akianut ingerlaartinnerullugu taamaallutik aamma tulanngappata første skridt måleriarsinnaanissaannik siunnersoq kaammattorpaat. Kisianni arsaq pisariaqanngitsumik ataaseqattaarpaat. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Inuuteq aamma periarfissatuarisartakkani amerlanerpaat isertippaa maannakkumut. Sisimiormiortaat Maniitsormiunut ilapittuutaalluartorujussuuvoq. Suu. Målinik kiassutaasoq ataaseq. Minutsit 16-it sinnilaarlugit amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Kikkut nukissaqarnerussanersut pingaartumik minutsit qulit kingulliit ingerlaneranni aamma apeqquterujussuanngorsinnaavoq. Ippassaq Norsaq HC-p Nagdlunguamut utersaaqqinniarnermini aamma nukippaalukasiat atornikuuai. Kutaani Kreutzmann. Aammalu isertillugu. Kutaani Kreutzmann portunerungaatsiarluni silaannarmi. Suli talingallutik Aqissiarmiut maannakkut assersuipput. Kaali Brandt. Aqqalunnguaq. Kaali periarfissarsioraluartoq. Aamma tunniunnerlullugu Aqissiaminngaanniit Marius Fleischer. Inuuteq Silassen Dahl isertitseqqippoq. Målinik marlunnik siuaqqagaluartut Norsakkut una timeout, team timeouternertik Aqissiakkut assorsuaq iluaqutigivaat aammalu massakkut siuaqqallutik, 22-eraaqqallutik Aqissiaq. Aamma team timeouternermi imatut uippalleqqarpasinnginnami ukua Akutaana aamma Gutenberg Kreutzmann misilittagaqaqigamik. Suu. Kisianni maluginiarpara Akutaaniunnguatsiarpoq aperorpallattoq saassussineruni qanoq iluarsiniaripput. Uani isertitserialernermi målmand qanillinerusimasinnaarpasikkaluarpaa. Kisianni Louis Andersen uani unamminermi assut arsarluarpoq ippassartuut. Tassa massakkut periarfissat pingaaruteqartorujorujussuupput ukua pointit pissarsiarineqartussat marluk. Pingaaruteqaqigamik aammalu pointit ataaseraaginnassagunik tamarmik. Pituaq Reimer isertitseqqippoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Strafferlutik isertitseriartussanngorput, titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat. Siuliani Angutimmarik Kreutzmann strafferluni isertitseriarnermini iluatsitsinngereersoq, tamatumuuna Inuuteq Silassen Dahl strafferluni isertitseriassaaq. Aamma taassuma iluatsinngilaa. Arsaq pilerngunnerani Norsaq HC orlugaluartoq taamaattoq kukkunerunngimmat. Tassa assorsuaq Norsaq HC målimiittuat nersualaagassaavoq arsarluartorujussuuvoq aamma unamminerup naligiinnerani peqqutaaqataalluinnaqqissaarluni. Iluatsinngeqqalaarpaat. 22-22, minutsit 13-it sekundillu 15-it amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Pointit marluunissaat. Ukuna unammisuusut tamarmik pisariaqartippaat ujaminnanniunneq anguniassagunikku. Suu. Norsaq HC. Pituaq. Tamatumuuna iluatsitsinngilaq. Pissanganarsiartuaarput. Assut. Inuit aamma nipitulaartorujussuupput. Malunnarpoq arsartut ilaa immaqa pissanganerup pianik Arsaq katallattaavaat. Akutaani Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Tassa ajugaaniassagunik Akutaani taamatut iliortaqattaarnerusinnaavoq aamma tikinneqariartuaarnermini ilagisai ammaraluttuinnassagamik. Suu aamma kingullertigut tikinneqarnermini titarnerup killinganut tunniusseriasaartarnera straffemik pissarsissutaallattaavoq. Suu. Kisianni maannamut straffit marluk Aqissiap iluatsinngitsooreerpai. Pingasut. Pingasut. Karl Brandt assersuinermi inissilluarmat Aqissiap sukkasuumik saassussileraluarnera taamaasilluni unitsinneqarpoq. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput. Kristen Rosenbjørn maannakkut isertinneqarpoq. Malik Rosing. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Pingaarutileriussuarmik. Suatungarpianinngaanniit. Aammalu isertillugu. Aqqalu Nuka Jakobsen. Tassa unamminerup avataani oqarfigeqquaasi 16-iinnarninnguup ukioqarpoq. Tassa aamma inuusuttunnguupput Norsami peqataasut arlariit. Taamaakkaluartoq unammineq naligiiffioqaaq. Tamarmik pointinnakkusoqaat. Suu. Angutimmarik Kreutzmann uani unamminermi arfinilissaa isertitsimmat. Aqissiaq 25-raarpoq. Norsaq HC siuaqqatsialeraluarsimasoq målinik marlunniunnguatsiarpoq. Maanna målinik marlunnik kinguaqqavoq, minutsit 10 sekundit 35 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Norsaq HC marlunnik kinguaqqanertik qanormita iliuuseqarfigisinnaavaat? Teqeqquani. Tassa eqqaallattaareerparput pingaartumik minutsit 10 kingulliit. Qasujaassuseq nukittussuserlu apeqqutaangaatsialersinnaapput. Aamma kinguarnerup kingunerisaanik immaqa angummatipallakkusunnerup pianik uani pippallaalerneq aamma takkussinnaasarpoq. Suu. Aqissiarmiut målinik marlunnik kinguaraluarlutik taanna ulupippallaarnaveersaarnertik maannamut iluaqutigivaat. Angutimmarik Kreutzmann, Inuuteq Silassen Dahl, aamma isertillugu. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Team timeout Norsaq HC-minngaanniit piumasarineqarpoq. Taakkua ingerlatigut svensk rundgang, tamakkua ingerlateqqilaartigit. Taakkua. David Lund, David. David, aana ila. Suli ingerlannerusinnaavagut, ila kigaallalaaratta. Koncentration ila pissiinnariarluta måleriarnata tutsitsaleratsigu ila. Toqqaannaq. Ila. Angrebimi sanimuortuulerutta. Siumoornerula. Siumoornerula. Forsvarimi aamma eqeqqilaartariaqarpugut ila. Ei, sakkortunerusinnaavugut. 9 minut arpattariaqarpusi. Ja. Suli, suli, suli. Ei, Aki Peeru. Nuunu, uniutit. Højre fløj. Sukkaannaq ila. Kaali. Ha? Kaali, Kaali, Kaali. Ei, ei, ei. Tassa arsarneq tigoqqinnissaa eqqartorneqarpoq. Uku Norsakkut aamma minutsit kingulliit ulapippallaajallattuulaaramik arsanik annaasaqarnerit akisunaarsinnaavaat, massakkumuugallartut pingasuinnaapput suli minutsit 9 sekundillu 30 amigaataasut. Periarfissaqarput uteqqinnissaminnut. Tassa ila pipallakkusunnermut sukkassuseq aqussinnaasaq ila taanna katannaveersaartariaqarami aqussinnaasaq sinnerlugu sukkatsinniarsarinermut tassa taakkua arsat pisariaqanngitsumik annaasat taaneqarsinnaasut tulleriiaalersinnaasaramik. Taavalu aamma periarfissap takkutivinnissaanut katannaveersaarnissaq. Naa. Periarfissarujussuaq. Iluatsinngeqqalaarpaat Norsaq HC-minngaanneersut. Una sungiusaasuulluni taamatut naligiiffiutigisumi unamminermi taamatut måleriarneq akilersinnaanngilaq, aamma taanna aaqqittariaqassavaa ajugaaniaruni. Massakkut Angutimmarik-kut arsarneq tigummilluarpaat. Uani unamminermi arfineq aappassaa Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Kaali Brandt chancerujussuit tulleriit marluk isertinngitsoorpai maannakkumut. Aqissiaq. Maanngaanniit normua takusinnaannginnatsigu kinarpiaanerpoq Aqissiarmiunit målinittuutinneqartoq. Tassa imaanooq Lennart. Kaali taarsissallugu periarfissaqarpoq aammalu isertillugu. Karl Brandt. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Norsaq HC 24-aartillugu. Aqissiap målinik pingasunik sisamanik siuaqqalernerani pingaarutilerujussuarnik imaanooq assiilluaqattaarpoq. Suu. Kisianni aamma Inuuteq Silassen Dahl mumereernermi aamma akisussaaffimmik tigusilluartorujussuuvoq. Tassa. Nateq allarterneqalaartussaassaaq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Målit sisamat siuaqqassutaasut minutsit arfineq-marluk iluanni allanngortinneqarsinnaapput, taamaattumik Aqissiap suli qulakkiinngilaa. Suu. Pointit marluk qulakkeerniassagunikkit minutsit tulliuttut tassa kukkunaveersaartariaqarput aammalu Norsaq HC isertitsisinnaveersaartariaqarlugu. Unammineq una qanorluunniit naammassigaluarpat Norsaq HC aamma nersualaartariaqarpoq. Suu. Unamminerup pissanganarsineranut mumereernermi pingaartumik. Sukataarluarnermikkut angummakkaluaramik sulimi angummateqqissinnaapput. Suu, ilaana. Ajornavinngilaq minutsit arfineq-marluk inuleraluarai unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kisianni massakkoqqeqqissaaq takujuminaalaarpoq massakkut Aqissiakkut arsarneq tigummilluaramikku aqullugulu, annaasaqaqattaarnikuunit taakkua aaqqiivigivaat tassani timeoutereernerminni aaqqikkaat ersaritpoq aamma. Kristen Rosenbjørn anisitaangajaavi. David Brandt isertitsivoq. David uani unamminermi aammalumi ippassaq. Suliaq naammassisani naammassimaarluarsinnaavaa. Suu. Assut Norsaq HC-p malinnaaneranut suleqataalluarpoq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Sekundit ingerlanissaat soqutiginnerulinnguatsiarpaat Aqissiarmiut ulapinnaveersaarlutik. Frikasternermi suli sekundit ingerlarusaartarmata taamaattorli maannakkut nalunaaqutaq. Aajuna David Brandtip isertitaa. Assorsuaq aamma siuaqqanerminnut saassussinermi Angutimmarik massakkut arsarluarpoq. Inuuteq Silassen Dahl qasseraarnerpoq aammalu nammineq isertitsisaqattaarluni Angutimmarik naammassilluartorujussuuaa una unammineq. Malik Rosing isertitsivoq. Aammalu David Brandt suli sukataartuarsinnarpoq. Målit nikingassutaasut pingasut minutsit tallimat sinnilaarlugit. Norsaq HC kukkunaveersaaqqissaarsinnaaguni suli angumersisinnaavoq. Assa. Kutaana Kreutzmann isertitsivoq. Timimigut nukittussutsinik takutippaat. Joo. Tigummineqangaatsiaraluarluni aajuna isertitsivoq. Taamaasilluni målinik kiassutaasut sisamanngorput. Norsaq HC-mut ajornakusuungaatsialeqqavoq angumateqqinnissaq. Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Aammalu iluatsippallaanngitsumik Angutimmarik Kreutzmann Inuuteq Silassen Dahlimut isertillugulu. Taamaalluni målit nikingassutaasut tallimanngortillugit. Uku 2 minutsinik kinguneqartarput. Suu. Uku. Nornikkut imaattoq. Aamma allat. Isertitsivoq. Ja. Tassa. 27-raartillugu minutsit pingasuujunnaartut målinik tallimanik kinguaqqallutik. Takujuminaappoq qanoq naligiiffioriasaarsinnaanissaanik, immaqa oqaatigipajaarsinnaavarput Aqissiaq una unammineq ajugaagaat. Pointit pingaarutilerujussuit. Suu. Pissarsiarisussanngorpaat. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput. Teqeqquaninngaanniit Norsaq HC arsamik aallartitsissaaq. Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Pilutaq. Teqeqquanut aammalu isertillugu. Pilutaq uani unamminermi aamma ajunngivissumik arsarpoq. Uanilu unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsilluni. Norsaq HC 28-raartippaa. Minutsi ataaseq sekundillu 35 amigaataasut Inuuteq Silassen Dahl strafferluni isertitseriartussaassaaq Simon Thorleifsenip assiginerata kingunerisaanik. Orluffik allarterneqaqqaalaarallassaaq. Inuuteq Silassen Dahl aamma mumereernermi akisussaaffimmik tigusilluartorujussuuvoq. Suu, ilaana. Akutaana Kreutzmann strafferluni isertitseriassaaq. Aammalu isertillugu. Uani unamminermi isertitaasa qulingiluassaat. Qatanngutigiit Kreutzmannikkut Inuuterlu aamma annertoorujussuarmik akisussaaffimmik tigummipput ajugaanerminni. Kisianni aamma isersimaannangajaavikkamik unamminermi tulliuttuni qasuersaarfeqalaarsinnaanissaq taanna eqqartortariaqalersinnaassavaat. Suu. Qulingiluassaa Pituaq Reimer isertitsivoq. Nå. Norsaq HC sekundit 35 amigaataasut. Oo. Inuuteq minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Suu. Taamaattut takusareernikuuagut. Aajuna. Røde kortinik kinguneqariasaarsinnaavoq kisianni una. Taama sakkortutiginngilaq. Suu, kisianni. Massakkut aamma eqqartorpaat. Suu. Aap, minutsit marluk anisinneqarpoq. Kisianni aamma uani unamminermi naammassisani Inuuteq Silassen Dahlip naammagisimaarsinnaalluarpaa, kisianni unaanngitsoq. Suu. Pituaq Reimer qulissaa isertitsissanerluni. Sekundit 33-annanngortut. Tassa. Kusanavissumik isertippaa. Unammineq naammassilluinnalerpoq. Akutaaneq Kreutzmann isertillugulu. Aamma qulissaa Akutaaneq Kreutzmann isertitsivoq. Kaali naggasernerluallalaaramiuk unammineq. Taamaalluni unammineq naammassivoq. Naammassivoq. Aqissiaq uani unamminermi ajugaavoq 34-raarluni. Norsaq HC aamma uani unamminermi akiulluaqisoq. Suu. 30-raartoq. Angummateqqalaaraluarneq katannikuullugu soorunami Norsaq HC-miunut uggornalaassagaluartoq. Taamaattoq uani unamminermi unammilligaat pikkorissorsuarnik arsartullit eqqarsaatigigaanni iluatsittorpassuit uani unamminermi Norsaq HC-p naammassisai. Unamminermi tulliuttunut qiimmassaatitut atorsinnaalluarput, soorlu ippassaq Nagdlunguamut unamminerminni. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Uani uuma unamminerup pissanganarsineranut pissutaaqataalluartorujussuaq. Suu. Ludvig Andersen, Norsaq HC-p målimiittua. Straffit aamma pingaaruteqarluinnartut qassit pingasut annaappai aammalu kiserngoruttut aamma arlariit annaallugit. Kisianni taamaakkaluartoq Aqissiakkut aamma uterluarnertik iluarisimaartariaqarpaat ajugaanermik kinguneqartikkamikku aamma. Taamaasilluta una unammineq malinnaaffigereeratsigu unammisut tullii piareersarput Nuuk aamma Nagdlunguaq aamma unammineq pissanganarsinnaalluartoq. Uku unammisut naammassisut pissangatitsilluarmata qutsavigivagut tulliuttut pissanganaallak. Suu. Taakku aallartileriarpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.